Shalom, Horas dihita shalutna. Marang di Ora, dia pehita maringanan. Horas. Horas tua mang pandita ora sasudena. suatu itu. Horas, Shalom. Horas, horas. Puji Tuhan dihita salutna boy pajupang di Sada Channel Advent Batak Ministry Parsiajaran na Saplusada. Uluan ni persejarata ima Ruth Dohot Esther. Ya. Lain taja hama ayat syapilon na jininaha amang pandita sitohang ayat syapilota. Songon ayat syapilo dihita di minggon, ima tersurat di buku Esther 5 ayat 2. Songonoma padohana. Jadi dung di raja rajai Esther, jolmani rajai jongjong di alaman. Lomoma rohani rajai marnida Esther, laos disurdukon rajai matu Esther, tukot harajaon sere na di bagasan tanganna. Dungi di paconok Esther ma laos di jama ma ujung ni tongkat harajaoni. Songoni ma uduk ni ayat syapilo di ita di minggon. Kutima. Mau lihat matu amang pandita sitohang ngamajaha ayat syapilota di sadarion. Lain martangyang mahita tangyang pamuhay kapangido ma hadarini amang pandita u sinambela tangyang pamuhay. Dapat sadar hotta martang yang maita. Kali Tuhan Jehovah di bata amanami para long roha na barabangsa di surga. Jumolo pa sa aton nami mauliatan ni roha nami to depanmu. San salut asi holong do pasupasum. Nau ku panjalo hami le Tuhan. Dibukasan hai pason do lasi roha do hami apala diombason. Iman alaho manakasisian hatam nabadia. Marhite parsiajaran sekolah sabat na manaringoti si Ruth Dohot Siester. Atau ngalitua tong sumaton di perbadiami nalaho manorangi hati-hati do pikiran nami asa tung takka sale Tuhan di persiajaran non dapat kami pangatusion jala pasu-pasu oleh Tuhan akan apa samon nalau manariason hatap nabadia laos mamasu-masu oleh Tuhan disalut na umbegi hatam nabadia marhite persiajaran na pinasatami melalui Advent Batak Ministries. Mula tema Tuhan, sahat tuhoma persiajaran non disombokai matu jolom marhite Jesus Kristus Tuhan si paluami. Amen. Mau lihat godang tu amang pandita u sinambela memulai tangiang pemuhai di persejarata Saplusada. Di sabat botari anong sada kutipan naboy taja hasaotik aturang tam masuki ma persejarata di bagasan sa minggu. Persejaran di mingguan udutan ta labo laho mangarangrangi sian akka barita na menggambarhon jumulo akka tanda di ari parpuri. No ay marsiajar mehita di bagasan sa minggon na di patorang akka na poso ni Tuhan. Ima marsiajar mahita di hari Minggu na di patorang amang pandita purba.
Suku-sukun tu amang pandita purba ima suku-sukun na amang pandita parukilon dia do naro tu tonga-tonga ni jolma manusia sonarion patora ko namang pandita sautik mardongan mauliate. Mauliate di suku-sukun nong pinasahat ni amang padita si Manukalit di dia do nang parukilon na di ilala jolma manang namasa tu jolma di tiki sonarion. Molo di pasejarah ton lima di persejarah di hari Minggu haraparon di huta roti ison di dinamuka by pasejarah ton akka sitihai haporsiaw ni hala Kristen jo situtu mabuan haguturon ni ngolu di portivi songon sadatadda dang adong debata manang dang margogo iban ujumas akka zahaton manang musekan dang mangat to iban uju hita tarbugang alay godang do tuli-tuliya di bagasa Bibel na mga leho godang tadda na patuduon dang adong nanggosada siyan akka hata na digijangi sitong tutu Jehovah mga luas jolma manusia manapu parbuhe siyan hajukaton na binahen na sida do pa ibana alay dinaso mga losi uhum aso nangata na serodot di ibana na setotong adong di tonga-tonga ni jolma na setotong manuguhita tu panipuli ni dosa dohot parukilon barita ni surut gabisado gobaran siyan akka ordeng molo tabuka pasejarah ton talumo binalo si pasejarah di bagasa sa mingguon ima di pasejarah 11 na maruluam may di pasejarah to taringo ni silut dohot si Esther tung takas manong at parsejarion ale dison ni dokon dia do tutu nalaw si parsejarata siyan haraparon di huta roti bahado tutu adong haraparon di huta roti molo songo di istilah sonari mauwas di topi ni batangaik jala hurang sira di topi ni laut oma bahasa ni onat tongan adong bahasok kalon natay di bagasan pamuhay ni tuli-tuli ni masa haraparo di tonga-tonga di pangisin hutan di Bethlehem sada huta lapatan na gwari huta roti tu sala jolma di paingot dopak hamoraon na di Eden di side bata mangalubahut tu si Adam do si Hawa jadi do panganommu sian nasa hau di bagasan porlakon jadi gudang do memang ali hujaham sada ayat di Amos 8 ayat 10 sada ida ma rodo akka arisogot nina tuat Jehovah tongosok kuma haraparo tutanoon dada haraparo di sagu-sagu manang hawasod di aik ikot di akka hatani Jehovah do nang begyon nian bolon taringon haraparo noon budang dumadok ke jolma songon na adong sada barita manang sada cerita ni jolma na dokon imat tongan amatong marari sabat tamu manibil hamusian hitaw sonari sian hita gudangon tinggal kamu gereja awal muna ikolah kamu marai sahabat je gudang do sonari parukilon molo suku-suku yang padita semanukal laki parukilon na dia do gudang do parukilo sonari na sait angga may alana memang na ilid debata GBI sada cobaan kudok do molo jema tudok sonon molo dang marhepek kita manang nadang mangak kita unang tadok ko ni ala ni pangujuna sa debata gurang dojol masonari dang makhaipeng ala na malas karejo dang mangan ala na malas karejo ale on parsejara non taringon parukilon ikot tapon ni jolma do nasa na molo manudal halke manang manibil halke san hati koran ni debata molo sinuat jagungin na jagung do tapuan molo sinuat kasangin na kasang do tapuan jadi parukilon natatawa sonari ikotong do mana pikirak tatarajumi dilita dia do tutu lakka nang sala talakahon dina arena parpudi ahado nataulah na sala na sositong marado por debata di ari nang salpu asatong tarimang-rimangi di dia do parukilon nata sonari nata hilala sonari ima parukilon nataulah oni songoni sinomi nung dibuat betiatianan
nasian mula na di sakapi di bata bayad dihita jalalam tu gogot na ngoluna ede dilehon na gabe sada tiatianan alaydang dangadong uhumna diloas dojol mema milli dalanna alay parbuini ikorade jol manesia manean bagianna jadi takas do idok debatado sudene baga sapor lakobo panganommu asal mau nang na di tongo-tongo ni porlaki sudah tahu jol mado na dia jol mado na nenulana ikot taponna jadi par kilon na tatao sonarion damang denang namang yuton at penbata ministry tong tarimangi di ari nong salpu diaka ng taulaon manibil manang may tepat ini bata omma alus ni suku-sukun si sotiko namang pandeta seman kali mardongan meliate Mau lihat kurang mah tu amang pandita purba napatorakon persejarata di hari Minggu. Lain lanjut mah persejarata di hari Senin. Suku-suku to amang pendeta tapubulon sungod dia do sa sitong na parbinotot da na mardongan halonganganon pahusorohon panadayot da didirita sa diri amang padita boy patorang pamang padita soti mardongan moliate Moliate ma ditaposona amang padita purba na pasato suku-suku dihita dihame sehubungan dengan persejarah sekolah sabata na pasapul sadaon taringotu sirut doho si Esther Shalom madita saluhuna akadamang dainang na jot menonton at penbata ministry anggiat ma di pasapul tuhat kita baik suku-suku ni amang padita purba sungod dia do sa sitong na parbinotuan na mardongan halonganganon pahusoron panadayota didirita sa diri sungod dia do sa sitong na parbinotuan na mardongan halongangan wase do songonon menurut rata-rata itu persejarah sekolah sabata di hari Senin taringo tu si Ruth do si Boas di patulus do gabaran taringo tu buah pabahenan ni si Boas maralohot si Ruth talumubi mulut aja do di Ruth 2 ayat tabuk kajo kitab Bibelta 5 di buku Ruth pasal 2 saja ama di ayat na sapul sada alai jumur mata jadi ayat walu dungi ninna sibus matu sirut tangi mata kon ale itu una ko holan majoputi tuladang nasing jalauna ko laosianon saya mar silohot dison maho rapdohot na posokku buru-buru saya matahon maladang tinopot nasida laho manggotil jala payutiut nasida nung nga pola martona auto at kana posokku asa unang di haori nasida asa unang di haori nasida ho iya mawaso laho mahotu panguhatan jala minum sian ait nati nahuas sian akta naposoi di ban nisrut marite pabayanan ni si Boas ido imani da 10 jadi manuk kak masirut pola dais buhina tu tano marsoba didok mandok nasida dia do dalan na umbayan marasiro homidahu pola di sarihon roham ahu halak dagang niat sirut poro do imana guarna pait ya alani pait ne parngulun nasida song natakas taboto alai di pait ne parngulun na dun tinggal nasida hutana luat na sian moab madda pasu-pasu asineroha sian si Boas ma iya siruti. Nah, omma tudus-tudus molo ta payuti do nak kaningan suku-suku ni pendeta purba
Songo dia dosa sitong na perbinotuan na mardongan halunganganon. Pahusorron panadayota didirita. Panadayota didirita. Alani diita sa luhut na. Dangadong di bagasan perngulota si ganupari. Gabarat taring waktu si buwas do sirut. Ya. Iya hati gurani. Ya, hati gurani. Ima debata panopa debata sendiri. Luar biasa na halongangani ima gabe jolma ibana mate umok pita madabo ulo kita. Dan di luar sita songon sirut da gabe pait di bagasan perguluan non dosa alai ditait imana do hita. Dan tarukur songon dia belgani orang ni debata. Molo sirut dohot si matuana sinaom. Bodo pe diukur. Songon dia dengan masani si bos di mana? Alayang go debata. Dan tarukur om masada kalongangan katigoran. Naik kot tarimang-rimang ini bagasan hadirota sendiri. Mari ide tudus-tudus sian persejaran si Rut dohot si Boas. Jala dan orang ni. Iya si Rut proye mana madapoton. Si Boas mandok muliate. Songon ayat nak taja anak kaningan. Di jo debata do hita. Di patu debata do hita. Asa tatu si mandok mauliate mamuji debata. Ala nong ditu si mana hita. Dada ulah ni. Dita di bagasa perngulun. Perngulun tau. Tatadda madirita. Tapa husur-husur madirita di bagasa perngulun ta. Jala tatopoti maaka perlu tanah selaun. Tapi baru carat ta makahulongi di bata. Songot cara ni si Boas maperatehon jala makahulongi. Tarlumobi di sirut. Malo mahita marnida di haperluan ni akana asing. Songot di bata mangaleon akka perluat ta. Songot ni manak kita. Gak bisa ada silas niroha maparatehon akana asing di umuliakta. Gak bisa ada las niroha di nasida. Malu nasida sian akka paramaran nasida. Malu nasida sian akka hapeton nasida. Posro aku marititi persejarah tapalai tikion. Songon persejarah sekolah sahabat nani pasahat di tak diari neno taringot tusi Boas do sirut nabu maparateo sirut songon-songoni manak kita ta paratehon ma nadong di humaliakta ta pature madirita dalam tabayang mahading ganon yakka humaliangta posroata songon Jesus naung gay bagiatta gay jolma humokopita pasu-pasu na do kita mabad sa na asa tudenggan na songoni ma alus na wihwasa kami mardongan mauliate. Amin. Mauliate matu amang pandita Tampu Bolohon na patorakon persejarata di hari Senin sanggia mahita terus mamuji Gorni debata. Lain hari Selasa ima pandita Purba na patorakon persejarata suku-sukun persejarata di hari Selasa. Ahado na pinabawa ni akka ayat na mangihuton dopak hata ni sibolis maradopon jolma manusia ima di bagasan Job sada ayat 1 10 sada patorokan namang pandita Purba sotik mardongan mauliate di suku-suku ng pinasaan niya mga pandita Siman Kalit taringot ni persejarata di persejaran Arselason. Uluan ni persejarata di Arselason ni Dokonison Boas ima si Partobus. Molotaboto ru ni persejaranon tanluwobi taringo ni si Boas do sirut. Balaga situtu do holong ni si Boas maradopon sirut. Jala hilim rohana laho mangalapibana. Alay adong pangabati. Adong do pesisol na sumolot na tamama nobus paropuan dohot tanonay. Molotadok si Boas gobara ni Kristus tulutulianon papatarhon hamusun na batuduhon di bagasa patot tangobolon. Kristus makaholong hita. Alay adong si solhot na sumolhot na madok ibana. Boy mayroko ni si Bulis.
Tari ko ni pasejarah nodang nalo tahatai ruhut ni panguluan ni sirut doh si Boas. Ali turi-turian ni panguluan ni sirut doh si Boas. Di dia natung masay balga holong ni si Boas mangida sirut. Ali adong dope na sumolhot na buhay nagabe maparistrihon menagabe mangalap di ujung mabalu siruton. Adong dope na sumolhot na buhay manubus imana. Ali dangi. Ala ni balgani holong ni si Boas, di pamahom meson holong ni Kristus. Iro net tututuhita. Balgahian do holong ni Kristus mariado pokita. Balgahian. Aleo adong na sumolhot tuhita. Ima, akakarejo, amuse kan akahepeng, hamoraon, hasangapon, managabi sumolhot tuhita nagabi nasa manobus-nobus sita terus. Seneng solhot tita tu debata, seroma kareji maju. Iba mahita di bagasan hasibuko setiap hari, akhirnya lupa mahita ro tu debata. Molo di job sada, ayat 6 sampai 11, di son ujudinna, si polisi jongjong di tengah-tengah ni akka anak ni debata di surgo, di poboy mana, si dia doina, sian para awat-awataninna. Idoko di mana, makakapi tanoon. Isok kema, bahado di berko si job na daulatiin na. Dino si bolis matu napunasay, masuk na tu Jesusi. Patuduhon iya rohani si job, atani si bolis dodda. Dang tutu Jehovah napunasa, lapatan na say oloan na do na ho salileng na, ho mangaramotibana, pasohot mangulahon na dinggat tu ibana, dungi, ida maise do sa sitong na napunasa si Job. Wala di doko si bolis song ni buak majo atane. Buak majo pasum na to si Jopi. Manang ni si do napunasa si Joponin na. Habis masudi atana do inatani si Job pe maburay. Aliah idokon si Job tungso jadi pamangan na mabura-buray de bata. Takas do sen hatani si bolison nalamadabuhod do hatani Jesusi hatani de bata. Alan memang si Job na mardaulat do na daulati mana, akhirnya dokon di mana orang tungso jadi pamangan nai maburay de bata tungso dia penamas. Di bagasa buku Judas, taida do di situ litulian na jepek, namasa di tonga-tonga ni hala Israel, dukko si Musa di tanom Jehovah. Dungi di pahehe do ibana. Molo tung pedang dang dapota sa sitong na hatani ayaton, ayat isa dili na madok, iya nasida marbada siala bakke ni si Musa. Bako kita marbada alani bakke ni si Musa. Ido parjolo sahali Kristus na pitor paulakon hosa tu jolma nang mate. Dinaro raja ni hanguluan dohot akka sulusuruan na masinodang ijonok tu tanomani. Lomos masibolis di hamunangan na. Rap dohot akka sulusuruan perjahat jongjong ibana. Maparsualhon hamusun dopa inganan na didok na ugasan na. Di hataw ni ibana iya na poso ni batai ibana do na punasa. Didok ibana iya si Musa tutu dang talulana patik ni debata. Enunga dia pehon ibana atas diri na sa diri hasangapon nagabit tohap ni debata dosa na sarupa na mabay si polisi di dabu siyan banua gijang. Jala alamarhite pangalawasyon ng gabi di toru huaso ni si bolis. Jadi memang ido si bolis sa personari sa itong do bahabe sedi hataw do ita talumubi di gudang jol masonari ito mak dang tahulot da pati ni debata dang boy tali hutonot te sudi pati ni debata lo jahida bang molo sotola mga tusi dan non debata o mahata ni si bolis na masa sonalyon. Tama iboto debata do hasusate. Ale manghuto par sejarat ton taring ni silut do si Moapon tungbalgado holong ni si Moab nala manobus siluton alay arong do pinasumolot ima akatodong akka pamilya kasuri maka keluargana ng mga bati alay wala sada do pilihan di silut wala ni berang song ni balgani holong ni si Boas song ni balgani holong ni si Boas so mangida siluton ilakaw ni mana pa na ibapungu maka tua-tua isi. Malasong di utapakaton raja, tapung maka raja.
song nomme patorang mason aliong gua tu si Boas namahin. Je pilihat ta sunari tung pe gudang na sumol ho sunari akka di karejo akka di parhepengon akka di hasangapon ahado pe nama baji tarotu de bata tabay masong silut. Tapi masonarion ikon nagabe do mangihuti se mangihu de bata song silut mangihuton mangihu si Boas song ni beta mangihuto de bata ala belga holong de bata omma hatorangam pasejaranon mardongan moliate. Mau lihat orang mak tu amang pandita purba na patorakon persejarata di hari Selasa. Ya. Terlanjut mau persejarata di hari Rebo ima amang pandita Sinambela. Suku-suku tu amang pandita songon dia do gombaran sian si Johannes. Taringot bangso pasi-pasi ni debata na tudos dohot gombaran sian si Haman maradopon bangsa ni debata. Patorako namang pandita Sinambela sautik mardongan mauliate. Horas Madita Sarhut. Mauliate hamak pandita di kusukun anong pinasat muna membantu persejarata di hari Rebon. Di hari Rebo persejarata Haman dot simbolis. Songon dia do gambaran siang si Johannes taringat tu bangso manang huria pasi-pasi ni debata na tudos dot gambaran siang si Haman maradopon bangso ni debata di hari Parpudi. Jadi kembarengot tama marite persejaranon taringot tu hatani debata marite si Johannes taringot tu huria pasi-pasi. Jara songon dia da muse taringot gambaran ni si Haman maradopon bangso ni debata. Jadi dong tasulik itu tu persejaraton molo tajaha di buku Ester labotita matutu di sana dok sada na marguar si Haman. Ia si Hamanon ima sada na dihaporsiai raja ya. Dilehando di bana kedudukan natung masai denggan. Alai si Hamanon mawas dia kapangkat dihuaso dot hagogoon. Nakpe naung di pasaat raja Serses tribana pangkat. Molo tapatudos mo sa ito tuna pinatorang ni si Johannes di buku pangukapon taida madisi tokto na mahuas mali songani mahisap ni si Bolis diwaso hagugon hasangapon do panombaot di Portibio. Molo tajahay di buku Jehezkel bindu 20 do Jesaya bindu 10. Di Jesaya bindu 10 molo tajahay di 12 dong di si sada pandohan ima taringot tu bitak sidongdong ya. Bitak sidongdongon maludungo hita manogot nai andorak sa bitcar mata ni hari ima perjolo bitang ng balga berengo. Jala molong abotari dumbono mata ni hari berengot tama adong bitang ng balga dia sundutan ima bitak sidongdong. Songonima gombaran hinauli na pinasahat ni hata di debata tu Lucifer manang simbolis. Yeah. Gombaran hasangapon do na pinatudo na alay tong dobe mawas malay ba na di hasangapon
naikos si sombao ni ma. Mulut aja itu di ayat 10 tolu dot ayat 14 di Yesaya bindu 10 di batuduhan masungan dia do tutu hisap ni simbolisi. Di dok sungalang nakok maaw tuban wa ginjang patimbulok ku mahabang sakku di ginjang niyak kabitang ni debata jalamundul maaw tudolok perluhutan tukan utara sahari nakok maaw tu atas niyak kaumbun gawe tudosan na tumimbul sahali maaw. Jadi adong disakapi mana nak penang dipatimbo undulan na alay naing sarupa ibana tu na tumimbuli ay na mawas do ibana na ikosisombao ni ma. Jadi songoni matutu di naro Jesus tu pertibion di na diunjuni imana tuata Jesus di dungsai pengunjuna perjolo paduahon patuluan di Tokyo may bana tuata sin sada dolok manidok simbolisi bereng ma hinauli ni pertibion audo na puno alai lehonok kumatuon molo olo marsomba tuao dung etong di bereng Jesus mata hinay ba mulai sa najolo ate ido si sakabi hosenak si sembau ko habe sa saunari tong doi rencana mena donge di dok si bolis ma dawa ma hosel lambu kombolis ene mana ipabali ma si bolisi ay memang naingido di sakabi rohana asa gebe si sembau lausongoni madot si Haman na taparsiajari di buku Esther dong di perrohani mana adong sada na margor si Mordehai ujuhi di nalau mulak ibana tujabuna sudi halak nga mersomba tu si Haman alai di bareng ibana si Mordehayon la seolah unduk mersomba tibana dunge gebe pusu marohana mulak ngay bana tujabu di pabuwa matinatana di pabuwa mado tudongan-dongan na iya si Haman nangolo unduk mersomba tibana jadi rome na tanah di dok anggosongani dok kematok kadongan mi asa di parade tiang gatungan di si Haman dungi dung digatung ibana baru biasa lahos ako mangihuton undangan ni permaisuri nin. Nah, siya natabere songon dia ma hisap ni si Haman namang gombaran songon hisap ni sibolis asal gabe si sembao ni mana. Alaniat tong Roma si Haman gabe di kompor-kompori ma Raja Xerxes manang Ahasuerus. Malutajahay di Esther tolu ayat 8 ido ibana matu rajay. Bangso na marserak na adong di tonga-tonga ni harajaon ni Raja Xerxes adong na soolo unduk tu rajain na. Alana patik na sida asing siyan salut patik ni bangsoon. Jalan na sida dangolo marsomba maradopon rajai inemana. Jadi di dogma molo unen yan di rohani rajai denggando benota patik asa di bay mapatik asa talekseho ni inna. Akhirnya siya ma bosir na umbana di keluar panitra ma undang-undang laho mga leksehon bangso ni si Mordehai ma halak Yahudi bangso ni dibata na dong di harajaon ni Raja Xerxes. Langsung matong gabi sada gambaran di hita di tikin na parpudion mulutah jay mo di buku pangukapon
Ima na manaringote diari perpudi naik ke masa doa kehasusan tu bangso ni debata ya. Malta sulikit di Panguka 12 ya. Sang dia tahini si polisi yang lama ngago puriai manang buru-burui alai di lehon di batado dua habong pidong Raja Wali itu buru-buru ini mana patuduhon sang dia debata mengalihon pangurupion natong mas say tibus itu asa maluas yang sakap ni Sibolis. Jaladong bose dison di bayan partikian ya. Adong ngasang ombas, dua ngombas, satu ngombas, gabe tulu satu ngombas. Iman na marlapatan 1260 tahun. Mulai sulikit sian akahasurangon mulai sian Raja Nebukadnezar, saham Raja Arta, Sasta, dapat kita matonganon di tahun 530 lalu, mamukka mai tahun 1260 tahun ini, marujung mai di tahun 1700 lalu, ima ditiki na tertagil ya, adong libain si binatang na tertagil ya, ima na merlapatan na ditakup ni General Berthier Paus. Naung disakapi portibio nagtong na naung mate mabinatangi hapai malum do bugang nai. Jadi apa perlu garis bawah dari sonbe namar higio gabi si sombaon. Sama si Haman nakinang si sombaon di mana yang marsomba si Mordehai gabi disakapi lau mamun si Mordehai malian ambain gatungan. Sama ni nakin daud simbolis nang marsomba Yesus di mana. Alai diboto Yesus sakap nai. Sama ni daud tikina perbudio kape huria pasi-pasi adong binatang. Nanaing gabi si sombaon. Alani ikon manat mahita ditikin na perpudion ya asa anggiat sebagai huria pasi-pasi iboy hita mameop ha jadi songon suku nakin songon dia do gambaran sian si Johannes taringot to bangso na perpudi manang huria pasi-pasi ni debata na tudos do gambaran sian si Haman maradopon bangso ni debata. Jadi gambaran on ima simbolis daud si Haman sama-sama menggambaron na mawas malido na sida dihuwaso hagugo na sangapon asa gabe si sombaon na sida. Lasong ni matutong binatang na di Panguka 10 tului tongdo ido na sinakapan na asa gabe si sombaon na sida. Ini moloro ka pangunjunan na kinalog sukun-sukun ng di pasata ringot to pangunjunan. Jadi molo soboy do tataluho sanari di jamato tikiaman lang boy tataluho pangunjunan na mekmet bohama haduam bolo masay. Bohama benata manaluho na kapangunjunan na doge manang laborate. Atong mulai sonari molo masape akka hasusaan. Molo masape akka pangunjunan laborat. Molo masape haduan pemaksaan hari minggui. Taingot ma songon siester ya. Siester sebenarnya dang boy sembarang masuk tu istana ni Rajai Anggo Sodijo. Alana molo Sodijo olo do gayo dihukum alana hukuman mate. Alaya di do siester alani marpuaso mamona martangiang tangyok kamu mau asalawa menghadap Rajai. Kita pe kembarani do hita di hari na perpudi. Pandohan ni siester di Ester 4 ayat 10.
Dupe songoni asa masuk autu adopan ni rajai. Atik pe bamago matusi. Jadi mula na mate pe hita, hola na mapatahartok katigoran. Mate di bugasat Tuhan ima hita. Jadi unang holsoa kita, law mengadopi ang kapangunjunan na nang masa 7 anon ay gambaran na pinatudo ni si Yohanes do gambaran na pinatudo ni si Haman adong nagabe si sambawan di Portibion asing siyan de bata manat mahita di si o maparsiajarata Tuhan mamasu-masu ita. Maulia te godang mak tu amang pandita sinambaila. Napatorakon persejarata di hari Rebo sanggiap maita songon dilakukan di patoran naki sanggiap maita mate di bagasan Yesus Kristus. Noain bersejar mahita di hari Kamis na di patorang amang pandita M Hutasoit patorang suku-sukun di amang pandita dia do persejaran na patut si putih hotta sian akka jamita na diginjang dopak paru kilon di akka ari na parpudi di tanoon patorokan amang pandita si tasohit pardongan mauliate ma di amang pandita yes manukalit di suku-suku Monayama. Dia do si putih hota sian persejaran akan ang tabigi nakingan dan jamita naung kaburung ko. Nung anak kaningan di patorang amang pandita usinambela nagabe totu uduk na di persejarata di ari kamison. Adong do hasomalan na sogabe parutungan ima di tonga-tonga ni halak Kristen na marnida akka hari na sokal di bagasan asuriran. Jadi moloro ari perkudi hari na sokal si papa hapir-hapir doro hitir-hitir margir-giri manang mabiar alani di bagasa pikiran malua doau noai dapok halua doau moloroan nonaha pangujunani manang molongaro ujung ni Portibion omma nagabe si taonon naduk dok di partudoson songon pargulatan ni si Jakob di Sungai Jabo mabia ribana di dongani debatado manang dao kita pe molo taahut tu dirita molo so didongani debata kita mananga hape dang natolap kita dang adong naboy taula jadi hasomalan di buku hasuri rangon naung pinapatar ima martite debata patuduan hasitongan di hajukaton niak kajolma na tinopanay pabahenan niak manusia jala di patuduan Yesus do tuhita perbuenay na jaha jolma di patudu perbuena denggan na leket alay dukoni totong do di papatar debata ima pangaropan asa adong pangaropakta malua hita dapotan haluaon diari nasok kali diari perpuri nung anak kita kas di patorang amang sinambela di bagasan pangkap 10 do di pangkap 12 diburu si polisi do boru-boru orwan ni Kristus mardongan roha hamu suabolon alai tua do debata lau paluahon ibanas songoni musena kaning nung ngaditariason ima si Esther permasuri nanaeng dileksehon saluhukna bangso Yahudi alai si Esther
dakkola sahalak nan adong dongan na debata balua dipakai maraja sesnapinga manang ahasueresi nalau paluahon bangso ni debata yang go simbolis na marsob batu debata ale marsob batu simbolis na kaninga si haman lomoro hana na yang disob di pajongjong debatado si Esther nagabi paluahon bangso nang pemarhiti rajai di tonga-tonga di bangso debata pajong jokon huriana ima huriana perpudi na mangulahon sada ulaon di portibio ganuk dohita mamikiri pangaropan moloro Jesus manang nataulahon barita nauli nah dangadong beha biarat alana molo diari perpudion molo adong dopi biar tihita hape dongat tanga Jesus ngadang sumampe alai di namar pakiri kita adong pangaropatta Jesus do kaluah kita mangurupi hita Jesus do dolatta di mulutta di haporsyota dang bema biar kita rope arina sokkali rope ari parpudi rope haba-haba ni saluhut parnguluon manang pangujuna bulun cacibulis lalu do notai api subian di sibulis ai Jesus dorongata molo debataro ngata isi balotta dan jadi ima persejaran na buita putih unang kita mabiar sahatu naro ujung ni hasyang manang ajal ni hasyang tabay ma Jesus nagabe pangarupak tadi mulutta so ma amang pendeta manupelit persejaran na boy taputi si anak ka persejaran naung to bige naknya mau lihat mardongan kolong Amen. Amin. Mulai itu kurang tu amang pandita M Hutasoit na botorak kom persejarata di hari Kamis ya sehingga mahita roh parukiran tu hita roh hita tua tu Yesus. Noain tabegema rimpunan ni bagasan saminggon na binahin amang pandita BM Sitohang rimpunata saminggon mulate Mau lihat mah di amat pendita sebanyak kali na mga lihat di kion lapas hapon ripuran ni persiajarata apala di minggu sudi akahatorangan naong di bahay na kamatapandita na kani siyan na mamuhay sa hatu na mangujumi katuyuhon ima taringot tu ari perpudi manang na mga dopi aka ari nasoka di bagasa pasajarat na di minggu di taringot tu dua parupuan na manggobarkon ia parupuan on ima kuria ni dewata nadong di portibion songo dia tuhani pajak kon kuriana songo nido nang pasajaran na tabereng marhite dua parupuan ima sirut do sester jadi marhite pangaripunan ni pasajaran on tupe manggasak akahwaso ni sibulisi ipahehe do sudirimas mararupon punguan ni akajolma na magkabiari Tuhan ipahehe do rimas gabi mersede do sude akka pangwaso ni bangso lao mararupon hukum ni debata ipaha bangkit do akka namora akka pakapistaro akka panganguran para pangurutan sogot mersede lau mangarahoha mararupon na sida
baka sudita he aka nasomanguton aka nani ulahon nasida maradokon sakap nasida iban may nagabisada musu man nagabisada amo naso makaditakon aka nani lahon na alani di bala sa pasajarat di bala sa minggo sada nabuy taenget iman ia debata parholong si debata na makwasoi toktong do pasaton na asin rohana wakka na magkabiyaribana wakka bangso na makakosan tiban dohot tusude akka bangso na tetap manostong di balasan hasil tongani budak pe paru kilon budak pe akka ya kasusahan na dihadapi alai di bagasan kolong itu hani disadatiki lehonon na do hamonangan haluaon diakka paktigori jadi tungalok penama sari-ari perkujon akan akka paru kilon na batsay bulun alay di ujung na lehonon di batado haluaon dohot keselamatan di saluhut akan makaposiba songonima ripunan ni pasajarata di bangsa tikion waso ni sibolis berakhir alay waso ni Tuhani totong rodi sa deleng-deleng na botim. Amin. Amin. Mulai ati gudang ma tu amang pandita si Tohang na membayan perhimpunan di bagasan semingguan persejarah saplusada. Noaim martangyang mahita tangyang panipuli. Tapangido ma harini amang pandita purba tangyang panipuli. Tapasada marhata martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah de batanami madok mulai de hami Tuhan di partikeno di nabuy hami Tuhan marsiajar mengarangi parsiajarah sikola sabat di persejaran sabola so Tuhan sayanggiat persiajaranon bu menjadi bohal di hami Tuhan di dalam manomu halarom na padualion jala buhay hami Tuhan gabe panean di hal surga ng pinagadem tu hami Tuhan. Paspaso na po so mang pandita tahulon, ang pandita sinambela, ang pandita simanukalit, ang pandita hutasoit, dot ang pandita sitohang ng songni ng posong pandita purba. Sayanggiat Tuhan, di kamoti sudah kapal nilon nami, pelayanan-pelayanan di dia di hai maringana di baga sa patiket Tuhan. Paso-paso ng keluarga, paso-paso sudah ng jemaat nami Tuhan. Yang songni Tuhan no begi, parsiajarah sekolah sabaton, bui Tuhan gay manugu-nugu hami Tuhan gabe mariari hami manomu halorom na padu ahlian. Kupasat tami tangyang namion holam mahite guarna na amunong matumu kopami. Amen. Amen. Amin. Amin. Mau lihat itu amang pandita purba bentang yang panipuli di parsejarata di saplusada. Hami mandok tuhita amang dainang manang di dia hita maringanan unang lupa hita like subscribe dohok maser akka dongata di YouTube Advent Batak Ministrion. Mulai itu na po sini Tuhan ima amang pandita sitohang amang pandita sinambela amang pandita utasoit amang pandita tambubolon dohot amang pandita purba. Ya. Sehat-sehat mas selalu, sehingga ma ipasuk-pasuk ni Tuhan. Kami mandok tu kita saluhut na Horas.